Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar, bring me back to where we started out. Get me out of now. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kembali lagi bersama saya dengan Iqbal Febryan. Ya, bagaimana dengan kabar kalian? Semoga kita semua selalu diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Amin. Oke teman-teman, jadi pada kesempatan kali ini kita sedang berada di Terminal Giwangan, Yogyakarta. Nah, kali ini kita akan melakukan perjalanan dari Jogja ini menuju ke Purwokerto atau ke Banyumas menggunakan bis Sugeng Rahayu dengan sasis Hino RK, kemudian bodi Zeppelin yang terbaru, kemudian nomor lambungnya W7120UP. Nah, sebenarnya video ini tuh harusnya part kedua dari perjalananku dari Purwokerto ke Jogja menggunakan Sugeng Rahayu juga, tetapi filenya tuh hilang karena saya pindahkan ke flashdisk. Flashdisknya nggak tahu hilang atau jatuh, saya nggak tahu. Jadinya video ini saya upload duluan. Mungkin kalau flashdisknya ketemu bakal saya upload juga. Jadi tonton terus keseruan video ini sampai akhir, dan jangan lupa like, comment, subscribe, dan kemudian share ke teman-teman kalian agar channel ini bisa makin berkembang menjadi lebih baik. Oh iya teman-teman, untuk bis ini jadwalnya kalau dari Surabaya itu jam 7 ya, kemudian sampai Jogja ini jam setengah 6 sore. Kemudian kalau dari arah Purwokerto, dari Purwokerto arah ke Surabaya, dari Purwokerto itu jam berapa ya, jam kedua, yaitu jam setengah 6 lah. Kemudian sampai Jogja jam 11-an.
Pag mas kaya sana nila yung kwento, yeah.
Waduh. Ayo, Pak. Boleh, Pak.